Sebuah tebing setinggi 50 meter longsor menutupi badan jalan di Kabupaten Toraja Utara, Sulawesi Selatan. Jalan yang menghubungkan Kabupaten Toraja Utara, Sulawesi Selatan dengan Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat, tepatnya di Dusun Pamibak, Lembang Sikuku, Kecamatan Kapala Pitu, sempat terputus akibat longsor. Intensitas hujan yang tinggi sejak beberapa hari terakhir membuat tebing longsor. Warga yang dibantu personil TNI berupaya menyingkirkan lumpur bercampur batu besar yang menghalangi jalan. Meski sudah dapat dilalui kendaraan roda 2, namun warga diimbau untuk tetap waspada dengan kemungkinan longsor susulan, mengingat cuaca hujan kerap melanda wilayah tersebut.